Solo a dos voces. Un programa sobre música y poesía, escrito y realizado por Eduardo López Caramillo, para la emisora cultural Remigio Antonio Cañarte de Pereira. Solo a dos voces. La vida y la obra de Octavio Paz. Capítulo octavo. La noche de los relámpagos. El acontecimiento literario del año 32 no fue el escándalo de la revista mexicana Examen, sino la aparición de la primera antología de la poesía española, 1915-1931, de Gerardo Diego. En sus páginas, junto a escritores ampliamente conocidos, se revelaron por primera vez ante el gran público los nombres de los escritores del 27. También para los españoles, la existencia de esta constelación poética debió ser un descubrimiento, pues los jóvenes Bates habían publicado casi siempre en revistas de vanguardia, que solo circulaban entre los entendidos, y sus primeros libros tuvieron tirajes limitados, especialmente en las ediciones de la pequeña imprenta de Manolo Altolaguirre y de Concha Méndez, su mujer. Allí estaba la mejor capilla poética de Europa, al decir de Federico García Lorca, sonriente como la juventud y desbordante de primicias verbales. La circunstancia de que en ese año Gerardo Diego publicara también en México su fábula de X y Seda, así como sus poemas adrede, hizo que los ejemplares de esa antología se conocieran en el país azteca mucho antes que en los demás de América Latina, y que desde aquel entonces se estableciera un diálogo entre los poetas españoles y mexicanos, que las circunstancias de la historia van a teñir de sangre, de soledad y de exilio. Una única voz importante faltaba en la antología de Diego, la de Miguel Hernández, quien tan solo en 1933 publicaría en Murcia su primer libro, Perito en Lunas, con un prólogo de su entrañable amigo Ramón Sigé. Pero aquel derroche de habilidad gongorina no era todavía la verdadera voz de este gran poeta, surcada de acentos dramáticos y trágicos, como la del peruano César Vallejo.
Cancionero y romancero de ausencias. Poemas de Miguel Hernández. De la contemplación nace la rosa, de la contemplación el naranjo y el laurel, tú y yo del beso aquel. Debajo del granado de mi pasión, amor, amor, he llorado, ay, de mi corazón. Al fondo del granado de mi pasión, el fruto se ha desangrado, ay, de mi corazón. Llegó con 3 heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con 3 heridas viene, la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con 3 heridas yo, la de la vida, la de la muerte, la del amor. Si nosotros viviéramos lo que la rosa, con su intensidad, el profundo perfume de los cuerpos sería mucho más. Ay, breve vida intensa, de mi día de rosales sembrar, pasaste por la casa igual, igual, igual que un meteoro herido, perfumado de hermosura y verdad. La huella que has dejado es un abismo con ruinas de rosal, donde un perfume que no cesa hace que vayan nuestros cuerpos más allá. Si te perdiera, si te encontrara bajo la tierra del cuerpo mío, siempre sedienta. No te asomes a la ventana, que no hay nada en esta casa. Asómate a mi alma. No te asomes al cementerio, que no hay nada entre estos huesos. Asómate a mi cuerpo. El mundo es como aparece ante mis 5 sentidos y ante los tuyos, que son las orillas de los míos. El mundo de los demás no es el nuestro, no es el mismo. Lecho del agua que soy, tú, los dos, somos el río, donde cuando más profundo se ve más despacio y límpido.
imágenes de la vida. A la vez que recibimos, nos reciben entregadas más unidamente a un ritmo. Pero las cosas se forman con nuestros propios delirios. El aire tiene el tamaño del corazón que respiro, y el sol es como la luz con que yo le desafío. Ciegos para los demás, oscuros, siempre remisos, miramos siempre hacia adentro, vemos desde lo más íntimo. Trabajo y amor me cuesta conmigo así, ver contigo. Aparecer como el agua con la arena, siempre unidos. Nadie me verá del todo, ni es nadie como lo miro. Somos algo más que vemos, algo menos que inquirimos. Algún suceso de todos pasa desapercibido. Nadie nos ha visto. A nadie, ciegos de ver, hemos visto. Menos tu vientre, todo es confuso. Menos tu vientre, todo es futuro fugaz, pasado baldío, turbio. Menos tu vientre, todo es oculto. Menos tu vientre, todo inseguro, todo postrero, polvos inmundo. Menos tu vientre, todo es oscuro. Menos tu vientre, claro y profundo. El pez más viejo del río, de tanta sabiduría como amontonó, vivía brillantemente sombrío, y el agua le sonreía. Tan sombrío llegó a estar, nada el agua le divierte, que después de meditar, tomó el camino del mar, es decir, el de la muerte. Reíste tú junto al río, niño solar, y ese día, el pez más viejo del río se quitó el aire sombrío y el agua te sonreía. ¿Quién llenará este vacío de cuerpo desalentado que dejó tu cuerpo al mío? Ropas con su olor, paños con su aroma. Se alejó en su cuerpo, me dejó en sus ropas. Lecho sin calor, sábana de sombra. Se ausentó en su cuerpo, se quedó en sus ropas. Aunque tú no estás,
Mis ojos de ti, de todo, están llenos. No has nacido solo a un alba, solo a un ocaso no he muerto. El mundo lleno de ti, y nutrido el cementerio de mí por todas las cosas, de los dos por todo el pueblo. En las calles voy dejando algo que voy recogiendo, pedazos de vida mía perdidos desde muy lejos. Libre soy en la agonía y encarcelado me veo en los radiantes umbrales, radiantes de nacimientos. Todo está lleno de mí, de algo que es tuyo y recuerdo perdido, pero encontrado alguna vez, algún tiempo. Tiempo que se queda atrás, decididamente negro, indeleblemente rojo, dorado sobre tu cuerpo. Todo está lleno de ti, traspasado de tu pelo, de algo que no he conseguido y que busco entre tus huesos. Elegía. En Orihuela, su pueblo y el mío, se me ha muerto como del rayo Ramón Sigé, a quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma, tan temprano. Alimentando lluvias, caracolas y órganos, mi dolor sin instrumentos. A las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos, y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos, y sin calor de nadie, y sin consuelo, voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano estás rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes y hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes, quiero apartar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera, y desamordazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera. Por los altos andamios de las flores pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores.
volverás al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas, y tu sangre se irá a cada lado, disputando tu novia y las abejas. Tu corazón, ya terciopelo ajado, llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las aladas almas de las rosas, del almendro de nata te requiero, que tenemos que hablar de muchas cosas, compañero del alma, compañero. Una antología es siempre un error. Reconoció también Gerardo Diego, a pesar de que la publicación de la suya constituye un acierto histórico. Diego presentaba con orgullo a los poetas de su generación, pues todos ellos ya habían producido una obra lo bastante extensa, firme y de personal estilo que les garantizara una permanencia, una estabilidad. Por lo demás, aquellos muchachos eran reconocidos como grupo, y sus poemas habían sido publicados en Francia, traducidos por Jean Cassou. La antología resultó un éxito económico y literario que provocó en Madrid escozores y conatos de polémica. El editor concibió la idea de hacer una segunda publicación en 1934, ampliando el criterio de selección a partir del 900, y Diego abrió generosamente aquel libro con los poemas de Rubén Darío, 1867-1916. Sin duda, nos dice, otros admirables poetas americanos han influido con su obra en la de estos poetas españoles. Pero es evidente que jamás un poeta de allá se incorporó con tan total fortuna a la evolución de nuestra poesía patria, ejerciendo sobre los poetas de dos generaciones un influjo directo, magistral, liberador, que elevó considerablemente el nivel de las ambiciones poéticas y enseñó a desentumecer, airear y teñir de insólitos matices vocabulario, expresión y ritmo. Con excepción de Emilio Prados, quien había vuelto a negarse a publicar sus trabajos y cuyo deseo se respetó en esta ocasión, junto a los autores consagrados, Unamuno, Valle Inclán, Francisco Villespesa, Eduardo Marquina, Los Machado, el antologista deploraba en esta oportunidad la ausencia de Juan Ramón Jiménez. Un artículo de José Bergamín
elogiando el libro La voz a ti de vida de Pedro Salinas, con críticas para Juan Ramón, enemistó injustamente al maestro de Moguer con los nuevos poetas, llevándolo a desautorizar la publicación de sus versos en la antología. Jiménez, al contrario de lo que aconteció con Yeats, bajo la juvenil influencia de Pound, prefirió definirse como un poeta intemporal y cultivar una sensibilidad solitaria al abrigo de los ruidos del siglo. La joven generación, sin desconocer su magisterio, se sintió así más libre, multiplicando sus creaciones y sus libros mejores. Oda a Walt Whitman, un poema de Federico García Lorca que hace parte de su libro Poeta en Nueva York. Por el East River y el Bronx, los muchachos cantaban enseñando sus cinturas con la rueda, el aceite, el cuero y el martillo. 90.000 mineros sacaban la plata de las rocas y los niños dibujaban escaleras y perspectivas. Pero ninguno se dormía. Ninguno quería ser río, ninguno amaba las hojas grandes, ninguno la lengua azul de la playa. Por el East River y el Queensboro, los muchachos luchaban con la industria y los judíos vendían al fauno del río la rosa de la circuncisión. Y el cielo desembocaba por los puentes y los tejados, manadas de bisontes empujadas por el viento. Pero ninguno se detenía, ninguno quería ser nube, ninguno buscaba los helechos, ni la rueda amarilla del tamboril. Cuando la luna salga, las poleas rodarán para turbar el cielo. Un límite de agujas cercará la memoria y los ataúdes se llevarán a los que no trabajan. Nueva York de cieno, Nueva York de alambre y de muerte. ¿Qué ángel llevas oculto en la mejilla? ¿Qué voz perfecta dirá las verdades del trigo? ¿Quién el sueño terrible de tus anémonas manchadas? Ni un solo momento, viejo hermoso Walt Whitman. He dejado de ver tu barba blanca llena de mariposas.
ni tus hombros de pana gastados por la luna, ni tus muslos de Apolo virginal, ni tu voz como una columna de ceniza, anciano hermoso como la niebla, que gemías igual que un pájaro con el sexo atravesado por una aguja, enemigo del sátiro, enemigo de la vid y amante de los cuerpos bajo la burda tela. Ni un solo momento, hermosura viril, que en montes de carbón, anuncios y ferrocarriles, soñabas ser un río y dormir como un río, con aquel camarada que pondría en tu pecho un pequeño dolor de ignorante leopardo. Ni un solo momento, Adán de sangre, macho, hombre solo en el mar, viejo hermoso Walt Whitman, porque por las azoteas, agrupados en los bares, saliendo en racimos de las alcantarillas, temblando entre las piernas de los chofeos o girando en las plataformas del ajenjo, los maricas, Walt Whitman, te señalan. También ese, también. Y se despeñan sobre tu barba luminosa y casta, rubios del norte, negros de la arena, muchedumbres de gritos y ademanes, como los gatos y como las serpientes, los maricas, Walt Whitman, los maricas, turbios de lágrimas, carne para fusta, bota o mordisco de los domadores. También ese, también. Dedos teñidos apuntan a la orilla de tu sueño, cuando el amigo come tu manzana con un leve sabor de gasolina, y el sol canta por los ombligos de los muchachos que juegan bajo los puentes. Pero tú no buscabas los ojos arañados, ni el pantano oscurísimo donde sumergen a los niños, ni la saliva helada, ni las curvas heridas como panza de sapo que llevan los maricas en coches y en terrazas, mientras la luna los azota por las esquinas del terror. Tú buscabas un desnudo que fuera como un río, toro y sueño que junte la rueda con el alga, padre de tu agonía, camelia de tu muerte, y gimiera en las llamas de tu ecuador oculto. Porque es justo que el hombre no busque su deleite en la selva de sangre de la mañana próxima. El cielo tiene playas donde evitar la vida, y hay cuerpos que no deben repetirse en la aurora. Agonía, agonía, sueño, fermento y sueño. Este es el mundo, amigo. Agonía, agonía. Los muertos se descomponen bajo el reloj de las ciudades. La guerra pasa llorando con 1 millón de ratas grises. Los ricos dan a sus queridas pequeños moribundos iluminados. Y la vida no es noble, ni buena, ni sagrada. Puede el hombre, si quiere, conducir su deseo por vena de coral o celeste desnudo. Mañana los amores serán rocas y el tiempo una brisa que viene dormida por las ramas. Por eso no levanto mi voz, viejo Walt Whitman, contra el niño que escribe nombre de niña en su almohada, ni contra el muchacho que se viste de novia en la oscuridad del ropero, ni contra los solitarios de los casinos que beben con asco el agua de la prostitución, ni contra los hombres de mirada verde que aman al hombre y queman sus labios en silencio.
pero sí contra vosotros, maricas de las ciudades, de carne tumefacta y pensamiento inmundo, madres de lodo, arpías, enemigos sin sueño del amor que reparte coronas de alegría. Contra vosotros siempre que dais a los muchachos gotas de sucia muerte con amargo veneno. Contra vosotros siempre, fairies de Norteamérica, pájaros de La Habana, jotos de México, zarazas de Cádiz, apios de Sevilla, cancos de Madrid, floras de Alicante, adelaidas de Portugal, maricas de todo el mundo, asesinos de palomas, esclavos de la mujer, perros de sus tocadores, abiertos en las plazas con fiebre de abanico o emboscados en yertos paisajes de cicuta. No haya cuartel. La muerte mana de vuestros ojos y agrupa flores grises en la orilla del cieno. No haya cuartel, alerta, que los confundidos, los puros, los clásicos, los señalados, los suplicantes, os cierren las puertas de la bacanal. Y tú, bello Walt Whitman, duerme a orillas del Hudson, con la barba hacia el polo y las manos abiertas. Arcilla blanda o nieve, tu lengua está llamando camaradas que velen tu gacela sin cuerpo. Duerme, no queda nada. Una danza de muros agita las praderas y América se anega de máquinas y llanto. Quiero que el aire fuerte de la noche más honda quite flores y letras del arco donde duermes, y un niño negro anuncia a los blancos del oro la llegada del reino de la espiga. En los prólogos para sus antologías, Gerardo Diego sostiene que la poesía es cosa distinta, radicalmente diversa de la literatura. Y esta convicción fue ciertamente uno de sus criterios para el escogimiento de los materiales publicados. También formula el concepto de la poesía literaria, a la cual define como una poesía académica, noblemente anacrónica, o una poesía regionalista y dialectal, resto del naturalismo fin de siglo, o una poesía del arroyo, con materiales de plebeya y efectista calidad, o una poesía fácilmente pintoresca, abandonada a la holgura del tópico de teatro. Aun cuando en cierta forma superficiales, estas precisiones permiten vislumbrar el grado de comprensión del fenómeno poético alcanzado por aquel grupo de poetas españoles. Por fortuna, cada uno de ellos fue invitado para que, como un pórtico a sus poemas, expresara también su concepción de la poesía. Guillén afirmó que no hay más poesía que la realizada en el poema. Para Salinas, toda poesía es incomparable,
única como el rayo o el grano de arena. La poesía es una aventura hacia lo absoluto, un ir operando siempre en lo inexplicable. ¿Qué voy a decir yo de la poesía?, se preguntaba García Lorca, y respondía: si es verdad que soy poeta por la gracia de Dios o del demonio, también lo es que lo soy por la gracia de la técnica y del esfuerzo, y de darme cuenta en absoluto de lo que es un poema. Alexandre resumió estas y otras opiniones con inspiración magistral. Ese choque del que brota la apasionante luz del poema es su patética actividad cotidiana, fuga o destino hacia un generoso reino, plenitud o realidad soberana, realidad suprasensible, mundo incierto donde el enigma de la poesía está atravesado por las supremas categorías, últimas potencias que iluminan y signan la oscura revelación para la que las palabras trastornan su consuetudinario sentido. En todas estas declaraciones se percibe la influencia de André Breton y de los demás surrealistas franceses. Ya en 1924, Breton había advertido que en el ámbito de la literatura únicamente lo maravilloso puede dar vida a las obras pertenecientes a géneros inferiores, tal como el novelístico, y en general todos los que se sirven de la anécdota. Y escribió también que solamente lo maravilloso es bello. Narración y relato son anécdota, resumen de tiempo que recrea la conversación memoriosa, historia de lugares y de personajes, testimonio del pensamiento o del sueño. En cada una de sus apariciones, la anécdota es pasado y es prosa, o en el mejor de los casos, poesía literaria, como dijera Gerardo Diego. El poeta contemporáneo prefiere no apoyarse en la anécdota, pues aspira al vuelo de las asociaciones incomparables, de las aproximaciones fortuitas, del roce de los planetas. La chispa que entonces se produce es la luz de la imagen, y con ella nacen la poesía y el poeta. Toda otra construcción del lenguaje escrito es literatura. El espíritu avanza, dice Breton en su primer manifiesto, atraído por estas imágenes que le arrebatan, que apenas le dejan el tiempo preciso para soplarse el fuego que arde en sus dedos. Vive en la más bella de todas las noches, en la noche cruzada por la luz del relampagueo, la noche de los relámpagos. Tras esta noche, el día es la noche.
Y en esta forma llegamos al final de este espacio, el 8º capítulo de una serie de programas dedicados a presentar entre nosotros la vida y la obra del poeta Octavio Paz. Eduardo López Jaramillo en la realización y Jairo Arango Castaño en los controles. Deseamos a todos ustedes un buen fin de semana. Solo a dos voces. Un programa sobre música y poesía, escrito y realizado por Eduardo López Jaramillo, para la emisora cultural Remigio Antonio Cañarte de Pereira. Solo a dos voces.